Narkoba majanten pinaka gagem ageng majeng yowana. Tiosan antuk ngruruh bandar narkoba, pangédar wiadin sané nganggén narkoba mangda kaicén pamidanda sané sayuwakti ngicén rasa kapok. Sakadi pamidanda sané prasida kaunggahang ring awig-awig désa. Pikobet narkoba majanten patut kapikayunin becik olih pamréntah wiadin angga sané paiketan, malarapan antuk ngicén tuntunan inggihan malarapan panyuluhan majeng sekaa truna wiadin ring sekolah. Anggota DPRD Klungkung, Ketut Sukma Sucita maosang, tiosan ring sosialisasi budaya lokal Bali sakadi awig-awig mangda taler kawewehin malih mapaiketan sareng kawéntenan narkoba. Pangupaya punika katureksain banget nyokong kawéntenan hukum utawi undang-undang sané wénten. Manut Sukma Sucita, kawéntenan awig-awig sané marupa pamidanda adat ageng pisan pawasananipun majeng krama. Kita berharap dari kita semuanya untuk memerangi ini secara bersama-sama, dan ini sangat kita harapkan peran desa adat dan banjar itu berperan aktif dan memang sangat diharapkan, karena masyarakat jauh lebih beban, lebih mengapresiasi, lebih menuruti hukuman status sosial, hukuman sosial daripada hukuman nasional, karena sosial ini mereka akan lakukan sehari-hari. Mereka akan dapatkan atau terima sehari-hari berhubungan dengan keluarga dan sebagainya. Dan mereka berkecimpung di desa karena narkoba sekarang kan sudah mulai ke desa-desa, ke banjar-banjar. Pangupaya taler prasida kalaksanayang antuk nyarengang sekaa truna pinaka genah mapupul para yowana. Antuk punika para yowana jagi nagingin galahipun antuk parindikan-parindikan sané sayuwakti mawiguna. Jaya miwah Indrawan.